Ia, mo mua no whaaftai lua fionga. Ia mo lea mana ia fo se whatawa. E tautala ma le whaitete, tautala fo i mani minga o tele le nei awa no wa tuina mai. E tā fo ia liwa e po i sasi se whamtalanga. Ia ona whaitio ina li oro nei whatawa e le maru le atunu. Ai o te whaaftai mo le ala leo o mwhai e ona whaasoa atu le pulenga o malai waalele. Ia le ngata ile, ia longo puia li foi. Services, ma wa unanga te tasi. Ia o loo mawhai ona maua e lo tato malai waalele. E ia isi nau whautuanga e le tele o tangata wa malanga mai. E le me maali e le wawaia, wa tele ai me ta o le unruly passenger, tangata foi e taunu mai, o matua whasua a wā lava. E ta talo tuai le mamalo le tato watunu wha mole mole. Ia tautua nā le tau mawhaina o le awa i lungo le waalele ma, ia isi pase se taunu mai matua le anga whaia lava. Ona ia leo le whaali ima me whapena, ia e te talo atu mle angango loto maulalo, wha mole mole. Ele le ia lotu vai mei Samoa. Ia ona tō fia whatasi ala ia, mana ia ainga, ia ua foi. Ai, sina whautuanga le nā, ia le ngata foi le o tātou whanau. Ia wa aia tātou whanau iti, wa aia tātou mea tō tino, e tele ina ngalo mea tō tino i lungo le waalele. O le waalele la halua e koe ka mo e aku se pasese ia taita. Pe mawhaiona to e alu le waalele, e Whaafetai Airlines. Mawhaiona maua se awa nua e toe sa ili ma maua mai. O foi le taunu lo le vai fale olo o excited ngalo ai o lai ngalo ia meta o le malanga i lungo o le captain foi le ia te tau ona mana tua me fa pena e matau tua na me o travel documents e ina i passes o over excited e o to immigration lai ngalo le passport le fole no foi ma me fa pena ai o le talo fa stai Samoa Whaafetai lo tō lango le pulenga o malai waalele. La foi sa mato tautua, se mato ngā luenga. Wale tauta mari, ia. Marua e whale i whina ngalo. E whaatau wa ala wauna, ia e tau mawhai ai mea sili. Ia wā se manuia o Samoa. Wā foi ni mea tō te malanga mai ma tō maitau wina e te tau ona whale leia. Ia wha mole Samoa i meni mai. O le tatou ngā luenga whai whatasi, o le tatou malai waalele whai whatasi. Wa o tōu whautuanga, wa o tōu tīmainga, ia tō te malanga mai seisi taimi, ua sui fot. Ia maua pēr le lava no sai, maua le lava pale. Ia o tatou whaasauni atu le whaamnatuinga o le whanau mai o le pepefou. Ia, he is the reason for the season. Jesus Christ is the reason for the season. Ia vea le whanau mai o Keriso e manga loa i tātou uma. Ia vea fui le whanau mai o Keriso. O ani o tātou sese, mani o tātou leanga ili nei tau sanga. Ia vea le whanau mai o le pepe fogu e whaafo wina i tātou. Ai whaafetai tele asiata, whaafetai le atau o mole avanoa Samoa. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Happy to see you again in Faleoro next year. Malanganga whaaloalo.